Impaltiin ti Diyos ti amin anasantuan asurat. Ket naserbi a pangisuro iti kinapudno, panang babalaw, pangator iti bidot ken pakasusuruan iti nalinteg a panagbiag. Tapno awan pagkurangan ti tao nga agserbi ti Dios, ket sisisagana nga agaramid iti amin akita ti kinaimbag. Dati apo ti pagkapuan iti amin nga kayat mi nga mai waragawag met kada kayo. Kasakpay nga rugyak nga rud kakabsat ket malagip ko man DJ imbaga ni Tata Manuel iti nagsublida ditoy. Dinamag na nga anya kanu ti kahit na sawanti maianak manen. Kit imis isim kam latan ta isumit DJ ti mensahe idi naudi nga nagmensahe ak. Kit no malagip tayo kakabsat ada DJ Fariseo nga Nicodemus tinagan na kit dinamag na ni Apo Jesus. Kit imbaga ni Apo Jesus king kuan nga awan ti makakita iti pagarian ti Dios malaksid no mayanak manen. Awan ti makakita kunana. Inulit pay nga imbaga nga awan pay ti makastrek iti pagarian ti Dios malaksid no mayanak iti danum ken iti espiritu. Jak amo kagayam ni kakabsat no na-explikar ko nga nalaing ti kaya ti sawen ti Apo. Idi imbaga na kini Nicodemo nga haam mo nga kaskas daawan daytoy. Ang nga mas daaw no kunakken ka. Nga masapo ang mayanak kayo manen. Sana imbagay jay San Juan Kapitulo 3 versikulo 8 kunanakit agboy puyupoy ti angin iti sa dinuman akayat na. Agboy puyupoy ti angin. Bangig mo iti awer ng ngem, di mo ammo ti paggapuan wenno pagturungan na. Nudod dumakit marik na tayo ti paggapuan ng ngem antibit nga ammo, hankit din. Sa imbaga ni Apo nga kastamet ti mapasamak iti tunggal maysa ang mayanak iti espiritu. Kabsat ti mayanak manen kit mayanak iti espiritu. Yung imbaga ti Apo nga ang kay nga mas daaw no punakin ka. Isu ti imbaga na kini Nicodemo. Gamin ka kapsat tahan na pay nga indaton ti bagina. Hanapay nga ngayon sakripisyo ti bagina. Isungay ngim amunan no anya ti aramiden na. Isungay imbaga ti Apo nga haang ka nga mas daaw. Umay to. Akasla iti angin nga agpuy-puyupoy, umay to ti Espiritu Santo. Ngem haampay laeng nga ita. So ti kunana, ngem haang kay nga mas daaw. Kit sapay kumata na ipalagip ko metin kakabsat kada kayo dinaudi nga mensahe nga datayo ang mamati kini Apo Jesus. Adamit ti Espiritu kada tayo. Gabot iti Espiritu Santo isu ti mangipakaam mo kini Apo Jesus. May panggip king kuana. Kakabsat, datayo nga mamati kini Apo Jesus. Datayo meten ti baro parswa. Gaput ipamati tayo king kuana. No malagip yu DJ John 3:16 nga DJ logo tayo nga puna nga for God so loved the world nga puna kundi kasala unay nga panagayat ti Dios nga indato na iti bugbugtong nga anak na tanu siya sino man ang mamati ken kuana ket aan mga matay no diket agbyag nagnanayon. So detang agbyag nagnanayon ijay tumit langit. Sakbay nga tultuloy ko kapsat kit ipalagip ko man kada tayo. Dati versikulo nga masarakan ni Jay taga Roma 6:23 nga puna nga tapatay ti supapak ti basol. Imbiyag nagnanayon
iti sagot ti Dios gapo iti panakikay sa tayo ken ni Kristo Jesus nga Apo tayo. Patay ti supapak ti basol. Manipod iti punganay adadetan nga basolen. It uray no adata yung medita ito nga han nga makaamud iti napasamak itin kada adan ken Eva. Data yumit nga dadituyen. Dupan panunutin tayo yumit ket antay met nga perfect ang kitin. Adda ti basol nga naaramid tayon. Uray itatalaang, uray italaing nga aldaw. Addan. Ket daytoy sa uti Apo, daytoy ti pudno, han nga agbalbaliw. Uray man no basit, minudakkel ti basol nga makikita tayo, ti basol ket basol. Awan ti grado na, awan ti basbasit, awan ti dakdakkel. Ket ti supapak ti basol, ket patay. Isumit na tinapasamak kini Adan kini Eva idi. Kaputo nagbasol da, si supapak ti basol da ket patay. Kakabsat, numalagip tayo timbaga ni Apo Jesus nga, siyak ti dalan, ti pudno ken ti biyag. Ti biyag. Isu na ti dalan, ti pudno ken ti biyag. Hindi po nganay, hindi nagbasol dan, siminan ti Apo. Kaputa supapak ti basol ket patay, kakabsat ti Dios ti pagyanan ti paggapuan ti biyag. Nawanin ti Apo kada tayo awam met la serbina ti agbyag. Kaslatay la tao nga awan ti purpose nan. Gaputa awan ti Apo kada tayo. Kastamit na napasama kada puada. Gaputa insinan ti Apo ti bagi na kadakwadan, isumit ti rugi ti panagrigrigat ti panagbiagdan. Isumit ti rugi ti panagsaksakit ti tao idin. Gaputa awan ti Apo, gaputa awan ti biag. Awan ti paggapuan ti biagan. Isumit daytan iti basit-basit nga patay ti taon. Gapu ta simina ti Dios, gapu ta simina ti paggapuan ti biag. Amen. Thank you, Jesus. Isu nga datayo kakabsat, managbasol tayo men. Uray no hantay nga patyen dahil natawid nga basol, ngem ti paglintigan ti Dios, uray no kasano kabastit na basol latta. Supapak ti basol ket patay. Kasano tayo nga may anak manen, tapno makita ken makastrek tayo iti pagaryan na. Ta kuna ni Apo Jesus ket siak ti dalan ken ti puno ken ti biag. Awan ti makapan iti Ama no di magnakanyak. Kuna ni Apo tayo Jesus iti libro ni San Juan 14 versikulo 6. Idi pinaswana tayo iti Apo ket pinaswana tayo babaen iti ayat na. Ket uray pay no nasukir tayo, uray pay no nagbasol tayo ket ayatin na tayo latta. Gaputa ti Dios ket manangayan. Ket gaputa ita nga ayat. Dati ti kunanay jay taga Efeso nga in-share pa ni Pastor idi kalman. Kunana nga ngem dakkel ti panangaasi ti Dios ket ayaten na tayo launay. Versikulo 4.
Isu nga uray na tayo, iti espiritu, gapo iti kinasukir tayo, pinagbiag na tayo ang mairaman ken Kristo. Insalakan na kayo ti Diyos, gapo iti parabor na. Gapo iti parabor na kakabsat. Iti panakikaisa tayo ken Kristo Jesus, pinagungar na tayo iti na espirituan abiyag, tapno makipagturay tayo ken kuana sa dilangit. Inaramid na dahito itapno iti amin at tiempo iti masakbayan, iparang nati na isalsalumina ken saan ang matukod, akin ang mga asina iti panagayat na kadatayo, babaen ken ni Kristo Jesus. Sana kinuna, taga po iti parabor ti Diyos, paisalakan tayo. Babaen iti pamati, sa inyo nga insalakan ti bagiyo, gapo iti inaramid yo. Insagot kada kayo, Diyos, ti panakaisalakan yung tapong awan, ti mangi pasindaya. Iti tayo po. Gapo tayo, atin na tayo launay kakabsat. Isu natin ang aramid ti pamuspusan. Isu natin ang ipakita, no kasano launay ti panagayat na kada tayo. Uray no datayo tay nasukir, datayo ti napnungan ti panagbasbasol, datayo ti adu ti pagkurkurangan lang yung gapu tadakkel mit unay ti panagayat ti ap kadatayo. So dahito ti parabol din nakadatayo. So dahito ti intin na ti bubugdong nga anak na nga nangisakripisyo ti biag na tapno masupot tayo. Inibaga na no siya sino man iti mamati, kada ito'y nga inaramid ko para kada kayo, ket mayanak kayo man, ket agbalin kayo aparswa. Kakabsat haan nga gapo iti naramid, tayo nga anyaman nga kita, klase ti kinasingpet, haan nga gaputa nagaget tayo, haan nga gaputi kinadalus tayo, kinaanos tayo, hanya gaputan na saya at tayo iti pada tayo at tao, hanya dayta kakabsat ti pakai salakanan tayo, hanya dayta ti nakasuputan tayo. No di lakit iti kastalaon nga panagayat ti Dios. Amen. So dayta din palagip ni Pastor iti kalman nga babaen iti pamati. Iti pamati nga naramin ni Apo tayo Yesu Kristo. Isu dayta ti pakaisalakanan tayo. Awanen sa bali. Awanen sa bali. Gapo iti parabor, pinagbalin na tayo nga baro aparswa, akas kuna, daytoy paset, tinasantuan asao. Pangibasaran tayo iti mensahe tayo ita. Binasa ni Sister Jan. It ulitek manin kakabsat. May katwang nga libro ti taga Corinto, kapitulo 5, versikulo 16, aging gana 21 punana. Maysa abaro aparswat isya sino man ang mainae ken ni Kristo. Naglabasen dagiti daan abanag ket dimtengen dagiti baro. Inaramid amin ti Dios daytoy babaen ken Kristo, in kapya na kami ken kuana metlaeng. Inten na kada kami ti trabaho mangikapya kada kayo, kadagiti tattao ken kuana. Daytoy ti mensahe mi. Nakikapya ti Dios iti amin at tao babaen ken ni Kristo. San nga bilang ti Dios dagiti basol ta ang maibusor kadakwada, kadakwada ket intalek na kada kami ti mensahe mangibaga no kasano ti pannaka kikapyana kadakwada. Ngarod adtoy kami pannakangiwat ni Kristo. Kasla ti Dios a mismo ti agdawdawat kada kayo. Itinaga ni Kristo, yun ay unay mi ang makikapya kayo iti Dios. Awan basol ni Kristo ngem gapo kada katayo, yung baklay na dagiti basol tayo tapno, iti panakikaysa tayo ken kuana, mairanod tayo iti kinalintek ti Dios. Maysa abaro aparswat yesiya sino man ang mainai ken ni Kristo. Nga po na iti versikulo 17. Sana pa ko na nga naglabas yan dagiti daan, abanag kit dimtengen dagiti baro. Di kahit nga kakapsat yun, numanay kayo kini Kristo, kahit nyaman dagiti basbasol tayo, nga naarami tayo idi, awanen.
Datayo nga mamati kini Apo tayo Kristo iti naramid na nga impaay na iti bagina ket tidara na isuti ng dalos kin nang palintig kin mangpal palintig pay kada tayo. Datayo nga mamati ken kuana kakabsat. Ure pay no anyaman ti pagkurangan tayo. Gaputag si bibiyag pala ni Kristo. Ket tidara na ket isumit ikanayon ang mga ugas kada tayo. Kada kiti basbasol kada tayo. Kada kita nyaman nga pagkurkurangan tayo. Gapu iti naramid na kakabsat. Isu nga datayo ket may bilang nga baro aparswa. Gapu iti naramid ni Kristo. Gapu iti naramid na. Kuna dito'y may kaduwang nga taga Corinto, Kapitulo 1, versikulo 21 ken 22, kuna nagit, ti Diyos ti mamagkakaysa kada tayo ken ni Kristo, ti Diyos betlaeng tinangpili kada kami, isu tinangi kabil iti marka akukwana kami ken isu tinangted iti Espiritu Santo iti puso mi akas talged ti amin nga impaay na kada kami. Ti Diyos kakabsat isu tinangted, isu tinangikabil, iti marka akukwana kami, isumet iti mangted, iti marka akukwana tayo, datayo nga mamati kini Apo tayo a Hesu Kristo, isumet iti mangted, iti Espiritu Santo, iti puso tayo. Kakakabsat, ammo ti Diyos no siya sino man, ti kayat nga mang tungpal kinkuana. Amuna, ammo ti Diyos no sino ti mangayat kinkuana. Amuna met no siya sino kada tayo, dagin ko kunalaeng. Isu nga iti Diyos, isu iti mangted, iti marka. Ako kuana kayo. Isu pa iti mangted, iti Espiritu Santo, iti puspuso tayo. Ti Diyos ako. Amen. Isu tayo ti kapaneknikan nakakabsat nga datayo ket baro aparswa no inted ti Apo ti Espiritu Santo nan kadatayon. Tanutunggal ada ti aramidin tayo nga haan nga hana nga pagayatan ket kas makonsensya tayo han ket din no hantay nga makonsensya awan ti Espiritu Santo kadatayo. No dati makikita tayo nga haan nga hana nga pagayatan ket awan ti aramidin tayo tay ignorant tay laeng kakabsat ket awan ti Espiritu Santo kada tayo.